Koktwma wngkha Longtrai Valley Chawmanu block ni bisingo kwlainai Rajdhor ADC village ni Maduk Ruaja kamini samung tangwi chajanai takhuk Santida Tripura ni. Chongbarini swkang kaham kwrwng kheno tongmani, phiyaba achomsa chongbarini salo sak hamya wngwi vote rwui nogo thangkheno kebelwi kwlaimani. Ulo saknai nogo twlang phano hik khoroksa tei bwrwi bwsa khorokthamno khibiui langma sachuui thango bisi 40 umorni Santida Tripura. Bini bihik Chakberung Tripura tabuk kwthang tongnani lama naitugwi buma manjakya wngwi lukurokni chubachu sankha koktwmani bisingtwi. Aboni bumung? Chakberung Tripura. Acha, tma tma brai brai khe thwimani ta nini je ata mane nini bwsai kisa sai khna. Tabo nokha horsalum mane budrna thangmani. Sibo doctor budrna thangmani bini kulum kagwi aska police mokgwi tongmani twi le spa boye. Police rumai bono nwng swkang rwi thangpai sidi hinwi rwgwi hola. Sibo ang rwmani ano bini o anna sinchani bo mokgwi tongmani je kwbajak hai sol sol kai kwbago. Sibo doctor bo mane doctor bo narwya. Nogo kwlangdi hinwi. Ang ai kharya swnam manya hinwi. Askai bumani nogo kwlangkha gari reserve khaiwi. Hade haraina hinwi buma nogo kwlangmani bo hai hamya. Askai nogo tei lapli. Phai ego bau ego vote to 6 tarikh o vote khair khabo. Vote lai ri phaijak. Ang to sablai ta siniya. Police rungwi yak rungwi chagwi rw swkang. Acha bo tma rugi wngmani emni? Tma rugi wngna kwbagwi lungwi thwipa. Hwnkhe tabuk khnadi, bo to vote rok bo rwkha ba wngkha wngkha. Tabuk sorkar rokni aro tma rok dabi tongnai nongni? Sorkar ang tma dabi no bijani bo je sorkar kwtang rok tma no rwnai. Ala bwsa rok bo bwrwi rok mang. Jirok maya, age maya, abo kaisa tongma bo bura borok. Jirok nai bwkrwi, age nai bwkrwi, sajala bwkrwi. Jirok na balung mang. Sa bukhuk baga kaisa kaikha aro bwkrwi tongo. Nok je khatang no jani kha. Cut khlai. No, ne tma khlai chalai jalai, iro inje parang. Ta khachana hai moi thai phai chapha. Huk rok. Huk bo sro huk na na khina. Na ta khlai huk de hokha. Hokjak huklai. Sokde sokha. Sokjak. To bwkrwi sibe khajani bang chungna khanya, cherong na balung mango. Hingke tin thapchi rok hokjaka. Tin thapchi khongna mai tonwi ton thanchong ha pa hokmani. Hingke mai ta to huk sogwi paikha hingke to ara rok nango ba mai khuna nango. Huk khuna nango hingke o huk rok huk de khuka. Ara borok je kho, mai bwkai je kho, hugo je thang je kho. Hingke tabuk khuna thangkhe hingke to nini rang nangnai ba puisa nangnai, he de? Takhai nogo mai kwrwi ano sri sri jirok tar jani bo rang nangnai. Ri nangnai. Jerok bo ri mango. Rang bo jano je sarkar khatang, saidar khai sam sar janai phana. Acha. Ani sukti la phar jaya. Aro kaisa kok sumung kla isi do. Hingke tabuk ada to thwi jakha. Bo party no support khlai bisi ba. Nini sari sa. Ang lai sabo saya bo. Na, bo party no bo support khlai. Mane bo party no bo hanjak. Ebong bo party no bo vote khna. Khulai ya, bo party ke vote rwkha. BJP ke rwkha ta bo. Agi rogo bro hin tong mani bo. Agi bro hin tong na, je BJP hin tong pha. BJP rogo hin tongo. Podo tiyar gwi sang thangda. Bai bu podo tiyar ro. Babu podo tiyar jani bo. Baskang baskang rwkhna ba. Subune ro. Sino rwjani bo. O, chini parani ada je thangbai loge twijagwi rwkha. Akhini subo phaika bau je podo tiyar rwkhani subune ro. Podom hon rwkha. Torjom hono podom hon. Torjom hon rwkhle. O, je da torjo. Iro dogo. Iro kaisa meeting lai kha. Hingke tabukno sorkar no tma dabi khlai, aro waisa sai rwdi. Khulingno sorkar no ang tma no amuk dabi rwdi hin samang eno, je noni khatang sorkar khatang rwjani phle. Aya khaiba ba jonogon ni ro, mane chini bru ni ro, tma rok bija nwng. Je noni khatang rwdi phle. Ang la amuk no rwdi hin samang. Nini account de tong? Ani account bo kwrwi, Aadhaar bo kwrwi, ang coupon bo manya, coupon bo manya. No coupon manya de? Je bui sini mang phle ang lai manya phle, bui double double kun manga khang de ma. Ani Aadhaar si kwrwi. Hwnkhe nini sajwk rokni kuno account number rok de tong? Ani ui sikla ni kaisa tongo account. Bwpha bai double coupon khai rijagwi. Sabo Renuka ni de? Renuka ni tongo, ani le kwrwi. Oh, acha. Tan. Khai Robi, Sombar kisa mane harai thwi tang thwi wngjak. Wngjak khai, bo, chwng khai kaisa Mongolbar to vote khai, vote rwnani hinwi ang bo sajakliya bono borok khai hinba vote rwjaknai dorkar. Khai ani bwsakthok sadharon mane jephuru rasi to tobo je party ni tongma ba vote kaisa rwjaknai hinwi borok sagwi lenga lenga hinmanya latha koha tankha. O nokni wano latha khai sungwi. Te akhe chwng hinbano aste khai chok sidi. Khai gari to o je sakla hojak. Gari sakla khai o je party rok gari thaisa auto reserve hojak. O je route porjonto. Yato phaimiya lama nosto. Khai sojora thangkha onek kosto bai thangkha. Thangkha gari kalaikha. Gari kagwi chwng jomano gari kagwi je vote kendro thangwi sokha. Sokha borokni obostha bisi wngsai tongkha. Bo kendro abo bo? Je Bokchomoni para. Abo Baibungsara. Number si bisi? O number le ang samanglak. Oh, thik ase. Ang lokho kwrwi. Kai thangkhai ostir sa wngsai tongna. Kai borokni o achuk twtwi khuktwi bijol se kok tongkha. Kai borokni obostha nage police ekta jani sondeho sio. Ngo osuk bisukni khobor. Abono police chongkhano oboiso, bono swkang budruro homa hamchino. Ka bini nomuna no naiye bo haira haira se police, o je Duglang para tong sa police, bwsai tong sa bo, bo langwi, bono budrugwi, phupre hora sidi, bini obostha kharap. Ka budrugwi okhaka, vote kendro ni okhakai, ngo ang sabanro aste khe hinchora sidi. Ang bo sijak, boroni nomuna naisi si tongkha. Ainro bazar kuno rokom kosto mosto khe hinchora di. O tom tom rogo kagwi pho hinchora. Bazar soikani bisi ong tongkha. Ang khai o mane line bwsa mane dui vote mari ong tongkha. Khai rui paikha, erpore khobor soi tongkha. Nwchamri la osti ongkha. Jawab pinto kwrwi. Bwkhe bazar sopaikha? Bazar sopaikha, o tom tom kai thangjak. Apokhe bwtwma khaikha? Erpore khai ang loge loge no thangkha, thangbao, mane, kwbangma thakya, kwbangma thakya khe doctor o hospital kwlangwi srwt borti khaikha. Khaikha doctor rok hinba chwng lai mwnwi narwkmanglak. Admission larwkliya? Oh. Khai narwkmaya akha acha thi acha akha narwkmaya to hinkha akha chwng bono ta khainai mane suling tha kwlangdi. Akha soling tha kwlangnani rang bo kwrwi khlai. Sadharon je 50-100 taka je pocket khorcho sini mangla boni nogoni budruna thangmani to. Kwbwi mangnai rang. Mane sorkari babe bo sorkari je gari hogoi chong so gari mangna mangkha thango yang je bithi wati painani puisa se kwrwi khai chwng thangwi tola. Ha? Ang saka doctor no thwikhaibo nogo thwito hamkhaibo nogo hamsito. Ang kwlang mangla. Erpor khe borok akhe kwlang di chwng lai narwkmaya khe. Erpor o bumani nogo je tom tom bo kwlang laikha. Kai kwlang kha hochanai mano obostha khara sir ja joto shokti chwng chini je pahari bwgano puja asta koi ekta khailaikha. Khainai mokoro patta kwrwi. Erpor khai bumani nok hinde jani nogo ekta chinta nangble arbo buini para song tongmani khai. Abar je budbar sal khai gari bai twkha, twkha mane je budbar salo koi tarik? 7 tarik, 7 tarik, 7 tarik. 7 tarik erpor khai nogo sopaikha, 11 taka hori bolong khaple, thwi khaple. Hwnkhe tabuk bini bagwi to twma hinai bwsa, bini to bwsarok chwla bwsabo kwrwija. Tabuk lukurokni oro. Aya khe ba je kuno sini kisa namai tamai bumung gwnang rok, borok rok twma rok dabi tong nung chamri mane bini bwkra hisebe. Chamri ni bagwi ba ni sajwkni bagwi dabi mane botok kaje kosto khaino budrokha. Khai bo kaje chwngtho bono kham khe nwng ma rwna hinbo chwngtho samanya. Sorkar pokho hoite je borokno je kuno sahajyo khaiyalai, bini bwsa chala bo kwrwi kha, tabo bortoman tongnai bo je nabaluk mang. Bini obostha tongnai. Bo ekjon bwrwi sabro, a bukchani bo kaisa tongo, tang chanai bo huk khainai bukcha khaimiya kuno din. Khainai okhom. Shokti kwrwi. Bwsande twi tangno naiya songsar de chalaino matro khe sajwk sikla kaisa tong, bo bai ta khe huk khainai bini obostha tongnai. Sorkari babe jodi bro doya maya tongkhlai, borokni kisa sahajyo khailai bini pran jan bachaina kuno okhemong tong khaple, bachaina kuno moton kwrwi. Hingke tabuk de ko tma hinai tau nwsajwkni jeti bini kuno engo rok de tong, account de tong? Account bo kwrwi, bini Aadhaar bo kwrwi, engo Aadhaar bo wainwi Aadhaar sajaka manya. Manya. Akhai account bo manya wng tong kha tau. Hingke ta sinje kisa khna mani o nusukni tongo. O sikla mani kaisa tongo bini sajwkni, bini account tongo kintu. O bwban tho kwrwi, Aadhaar bo kwrwi, account bo kwrwi. To Tripura hasteni lukurokno nwng khai sana muchungo je, hingke bini account number rok rwna mane je maya gwnang rok kisa saijak khlai tongo, abo hai de. Ang khai subono chongphle, borok jodi maya tongkhlai, bini janwk sa bachai rwtho, borok doya maya tongkhlai hi, chongphle kisa saijak paijak rok de, borok khatong khai rwthophle. Apni khe bini tma klai, kra ble? Ang je o thwinaisani Santi Dani, Santi Da Tripura ni bakra phle ang. Bumung khai? Ani bumung khai Bolon Singh Tripura. Do, hambai. Babe bo sorkari je gari hogoi chong so gari mangna mangkhai thango yang je bithi wati painani puisa se kwrwi khai chwng thangwi tola. Ha? Ang saka doctor no thwi kaibo nogo thwito ham kaibo nogo hamsito. Ang klang mangla. Erpor khe borok akhe klang di chwng lai narwmaya khe. Erpor o bumani nogo je tom tom bo klang laikha. Kai klang kha hochanai mano obostha khara sir just joto shokti chwng chini je pahari bwgano puja asta koyekta khailekha, khainai mokoro patta kwrwi, erpor khai bumani nok hinde, jani nogo ekta chinta nangble, arbo buini para song tong khai, abar je budbar sal khai, gari bai twkha, twkha mane je budbar sal koi tarik? 7 tarik, 7 tarik, 7 tarik, 7 tarik, erpor khai nogo sopaikha, 11 taka hori bolong khaple, thwi khaple. Hingke tabuk bini bagwi to tma hinai bini to bwsarok chwla bwsabo kwrwija. Tabuk lukurokni oro. Aya khe ba je kuno chini kisa namai tamai bumung gwnang rok, borok rok tma rok dabi tong nwng chamri mane bini bwkra hisabe. Chamri ni bagwi ba ni sajwk ni bagwi dabi ba mane boto kaje kosto khaino bud rwkha. Khai bo kaje chwng to bono kham khe nwng ma rwna hinbo chwng to samanya. Sorkar pokho hoite je borokno je kuno sahajyo khaiyalai, bini bwsa chala bo kwrwi kha, tabo bortoman tongnai bo je nabaluk mang. Bini obostha tongnai. Bo ekjon bwrwi sabro, a bukchani bo kaisa tongo, tang chanai bo huk khainai bukcha khaimiya kuno din. Khainai okhom. Shokti kwrwi. Bwsande twi tangno, na yang songsar de chalaino matro khe sajwk sikla kaisa tong, bo bai ta khe huk khainai bini obostha tongnai. Sorkari babe jodi bro doya maya tongkhlai, borokni kisa sahajyo khaile bini pran jan bachaina kuno okhemong tong khaple, bachaina kuno moton kwrwi. Hingke tabuk de ko tma hinai tau nwsajwkni jeti bini kuno engo rok de tong, account de tong? Account bo kwrwi, bini Aadhaar bo kwrwi, engo Aadhaar bo wainwi Aadhaar sajaka manya. Manya. Akhai account bo manya wng tong kha tau. Hingke ta sinje kisa khna mani o nusukni tongo. O sikla mani kaisa tongo bini sajwkni, bini account tongo kintu. O bwban tho kwrwi, Aadhaar bo kwrwi, account bo kwrwi. To Tripura hasteni lukurokno nwng khai sana muchungo je, hingke bini account number rok rwna mane je maya gwnang rok kisa saijak khlai tongo, abo hai de. Ang khai subono chongphle, borok jodi maya tongkhlai, bini janwk sa bachai rwtho, borok doya maya tongkhlai hi, chongphle kisa saijak paijak rok de, borok khatong khai rwthophle. Apni khe bini tma klai, kra ble? Ang je o thwinaisani Santi Dani, Santi Da Tripura ni bakra phle ang. Bumung khai? Ani bumung khai Bolon Singh Tripura. Do, hambai.